APHLC atum aphere ke Arnam aphan phere lapen la aron aphan phere, phere lahenlo. Monit thangbak be atum aphan phere ri do. Arleng kethe nangthe-oi pu arleng kalilo. Aron ri pen nangkethe atum aphan ke netum ke phere relo. Non nangkeleji Lok Sabha MP kilik apharman APHLC asong atum pen kangdang amei lapen Sixth Schedule aputhak cheroktok amei kapadopon. Pini niphai nerkep arni lakha kre-isi Langpher constituency kaparlo Recho Hidi Sar-e Terang arong along APHLC asong atum pen APHLC rat ameipi kapadopon. Lasonsi non nangkeleji Lok Sabha MP election along APHLC asong pen MP candidate John Ingti Kathar aphan MP election along ke-ongdung avote pen MP anghoi kapahaiponji aphansi APHLC asong atum arnivang ta dode sangse si mei meeting biponlo. Pini bangso APHLC rat ameipi along BJP, Congress, ASDC lapen kaprek kaprek amethang aparty aphan aning kachethe kavedet pen ajok amethang aparty pen chi-osi kadokave don 103 ahemtun atum bangso rat ameipi along APHLC asong along ke-ongdung arat atum chepa-okdun rinti. Lapen kevangji Lok Sabha MP election along Langpher ahavar angkang along pen ke-ongdung avote longponji pusi J I Kathar ahin pen pherangke athengno nangthan pachinidun. Lapen non kevangji Lok Sabha MP election along APHLC asong atum ahin pen lakh pho suse vote longponji pusi Kathar asangho pen ningjepon. Lapen BJP asorkar atum ke chimun isi ta Hemprek apharman chesong haihe lapen Parliament along sitame Hemprek apharman ningjedun haihe pusi ningjepon. Lapen APHLC asong pen Hemprek kehang lapen BJP asong pen Hemprek kecheprekpikji pusi Angtong Ingti Kathar ahin pen ningjepon. Lasi non nangkeleji Jangmi achiklo niphai 26 arni Lok Sabha MP election kapadopon along rat atum manghuhera APHLC aphan vote jok pen MP anghoi J I Kathar aphan pahailonang lapen rat akesung pajoklonang pusi klardak alamthe bangso rat ameipi along ningjepon. Bangso rat ameipi along aluhi sarpo aman apeng pen APHLC asong pen MP candidate J I Kathar, APHLC kongchunbang Sarkiri Rongphar, Kursing Timung, Rishika Milikpi, lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar, Langpher APHLC ameiphu Kong Rongpi, kongchunbang Kamar Inghi lapen kadokave bang 500 suse arat atum chetongdunsi bangso rat ameipi mesen pen pachunponlong pemelo. News Desk Report, TK News. Welson Tisso ke alam voi pichi ne alangli komatlo ne aphan ta rape det pu bo alangli. Jail ta dolo pu bo. Lasi, lason amonit aphan ke netum lam voi kidunji ta ale ave bo. Tangte alangliphan ke Karbi Recho name ingsai ponpedet. Aso se Karbi Recho name ingsai ponpedet. Karbi Recho bang yok ta ingsai thuthe alangphan ke. Seta labang ke chingki alam avelo labang ke liyo matha. Raja Recho Hidi along APHLC atum a-meeting dolo, ladak BJP pen, ake-ong ke BJP pen lo lapen Congress lapen ASDC pen. Dak pini bang don 103 atum APHLC along nangjoin dunlo pini. Lapen kadokave atum ta APHLC aphan pehaihe tik ke ilitum elongri lapen ekhei ta chepejok un-elo, lapusi APHLC aphan pehai lap nang pusi kadokave ta aning isipet pensi non kachesong lo. Langpher angkang pen bang ko-an a-vote longponji sir? Langpher ko-an ne kedo, nelitum 90% ke longji. Dak aron ri pen kedo atum, di, aron ri pen keche atum kedo atum, lathu ke netum, la aron ateng pen, Sixth Schedule aron ateng pen tharli lapu pusi netum chechaklo lathu ke. EM, Amarsing Tisso, MP kadokave ta, MLA atum ta, alangliphan phere thuronglo Munna Chauhan aphan. Athema alanglitum aron pen le keklem kalidet ke di. Alanglitum aron pen le election ta kehai kali. Latum la kedamtang atum an. Lapusi alanglitum phere thuronglo. Adet kacherai lapen akhei kacherai akaphere atumlo lake. Lasi Munna Chauhan aphan ta arrest ta haihedet. Lake netum condemn lo lake. Nelitum hailote netum arrest ji lake. Karbi Anglong pen lapen West Karbi Anglong pen Dima Hasao longri kethom pen APHLC pen MP election ko-an a-vote pen si haiponji? Netum lakh pho bak netum longji. Hanboka Joyson Hanse ahem along chojun ase karklipon. Pini Jangmipo niphai nerkep arni number 26 Duarbagori MAC constituency angkang Hanboka Sarthe Teron arong amekar Joyson Hanse ahem chojun ase karklipon. Labangso chojun ase karklipon kurusar lake Hemphu Mukrang adorbar secretary Harsing Hanse, Dorsing Hanse, Joyson Hanse, Dilip Hanse, Kangbura Hanse atum pensi bangso chojun arkliponlo. Lapen bangso chojun along apor chipipon pen Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi lapen Duarbagori VDC Chairman Sarko Rongphar, Harsing Hanse anparta kethe kiding atum penang an chetongdun pen vumut vokan ta mesen chojun ase akli Hemphu Joyson Hanse pen sitame EM Richard Tokbi aphan pusitame kachoro pajirpon. Lapuson ahut nangcherap nangchetodun thek apot kurvangthu pusi kachoro pajirpon. Deihori pen Amos Ingti, report TK News. Arnam ke kachethok pini neli ke kechengsi angdeng la. Lapen ke vumut vokan anta mesen sa. Pinthong Ronghang, Ong Nihu, Sarlar atum nanglangdun prong. Vumut vokan anta methun me-et par-e saisi, par-e parvi. Vumut vokan anta mesen sa. Oh, ahok. Pini ning arok ho. Ilitum Duarbagori EM sir Tokbi akhai, Richard Tokbi ta ilitum along akola Rongphar akhai ta nangchetongdun, lapen akerap ahormu ta nangpajirpon, amatsi ilitum aron Hindu Christian nangthak-e pin pen aning elevet nangchinghon pen nangchetongdun apot suri suri neli ta neli ahin pen ta choroi pilo, ning sampilo. Neli men Joyson Hanse. Ke jun longle pu seme tangder tangder atum arnam arni longlo. Sela atum along ta khang un-e ke non ta. Thik son thaksi ko-an lo kehingno ason ke nang. Sikhor le chono pu ta sikhor le cho khang un-e pin jo. Signature chono pu ta signature cho ta khang un-e pin. Akehingno ason pule ta lake kekhang do reji pu ke ilitum un-e. Un-e sita pakom nangji pu abang ke ilitum choningri do nangji. Lasi pini sita medak jun abang ave. Lapen non lama ove along abang ke nanghor kejung chetongvok pu ke lake inut banghini baji. Dak charvo ave, chingchek ave, thang ave, thok kechini kethek kere atum si ong. Lasi hor arak en longle pu along along lok abang ke itum adhorom mate itum anim nahok idetji pu kali. Phisar phusar de meta hor junbom vangbom, hor pensi vangbom, hor pensi kethelo, hor pensi kedenglo, amahang kethek ahut ta horlo, pangri pangdon along ta horlo, adam asar keklang ahut ta horlo, ajat along ta hor dolo. Ta lale ilitum nahok detlo mande pini arni ta. Ilitum aron atang tangpik lang. Chojun choku ephoi tengsi klembom lang, rongkoi rongkok ephoi tengsi klembom lang. Pangri pangdon adam asar puno ajat non kopi mai di kenangji ephoi tengsi klembom lang. Lasi itum ma inut banghini atum amotive lason hor arak en longle pu. Hala abang ke en-e ta en-e ta no, ning hanghe abang te jundunde ta no. En atum pa en na. Neli abang ke Hemphu Mukrang Adorbar secretary hoi pen sitame lasonsi ningjebom aphrang meta. Hako pini sitame mo pini secretary along sitame kute nanglitum aphoto tuli tame. Dak mat to kuru ahore bong le arak. Dak bongchin bongkrok saisi. Bongchin bongkrok si en long ton dim ta. Lake methang methang chematha thekreplo, methang methang chinireplo. Lasi hor arak en longle pu pen lok abang ke jo parni chedan isai ding ayang ne. Hor arak alam lok pen abang ke. Belek belek dopik lang, belek belek klem nangji dopik lang, belek belek a-issue dolang, kecharli nangji CMN kopu ma CMN chethan nanglang, aron atang kopu ma aron atang chethan nangji dolang. Nang pangri pangdon koson ma, adam asar keklem kecheng pen nang, adam asar kethik kedang koson ma, chojunji pute kethik kedang koson ma, kopi pi ason amung nangji ma, bap amung pen chenglok pini achojun sitame nang, chakri chakor ok kereng, komphi pen chenglok, nune pen chenglok, chikung pen chenglok, angton dak ason mung dopik lang, angdeng kecho dolang, chepadam dolang, ason dak thaksi chojun lok long sita kethan nangji dopik lang, hor arak la lam lok le chethan nangji pu kali. Thik son thaksi pangri pangdon along sita nang lam asar lun asar lo pute nang pangri pangdon along sitame nang chihut chipudun thek nanglang, ong nihu pen koson chihut chipudji ma, melin atum pen koson si chihut chipudji ma hala charli nanglang, son thakthaksi nang pilo, kelak keleng asa pu doji, kelak keleng ahor pu doji, halahai an sitame angdeng anghoi ta doji, mun charne doji, halahai koson lo mun charne ahut ke hala charli tha. Nang koson lo ante heri sosu chepareji ke, hala ta dolang, hala ta charli tha. Angdeng kecho doji nang Harlongbi, Velongbi ajutang punre nang angdeng kecho ponji koson lo, ma aphan lo theka revar po. pudang den alongsi cho, hiri angdeng chopon nangpo, angdeng kecho ke kopi aphanlo, ali kopilo, ke loss kopilo, ke nahok kopilo, halahai ta chini adang la. Lasi lahai kadokave angton kecharli nangji dopik lang. Halahai ta bisi important pi nangji neli henlo abang ke. Hor arak lok alam abang ke arni vang chethan iver ding ang nelo. Jur ke. Kalang. Arak ke kenangsot puke la recho ahor kethe ahor pupi nang mati. Nang bongchin bongkrok ahor det pen le kedor hu kali. Nang heri an cholote nang han ta nangkokpo. Han along ke nang ingti ta jok nangkokpo. Nang menthu ta jok nangkokpo. Tharmit ta jok nangkokpo. Nohuru ta jok nangkokpo. Thik ason thakthak si aman apeng along sita alir tam pudo. Kejun are nai pu aphan kali. Lasi arak sita padome. Bong sita bong en-e pute belek alternative pen-e langthe pen ason bonai dano, bong ason thot bonai dano alon pijot pen. Hala pen ta use me. Pen ke nang hor arak le bonte ta nang hor er dukan bon un-e ma. Hor er dukan bon un-e abang hor er ta junbom. Ako kejun aphan lok si kekhangji pulote. Ako aron atang lo bo tame hap phusar phusar pensi bang nang enbom. Phusar phusar pensi bang klembom kam pina. Kevar phit ke alon so era kam. Sita lale kevar phit le kekroi kali. Pen ke laso var phitji pu neli puji abang ke unsi un-e. Rakhi hormu nang khangchekji pu un-e. Elong pen undetji, elong pen un-edetji. Nang dak Deithor along han Bokak along jasemet klemlo pute nang undetji. Nang ha Nilip undamdetji. Nang ha Rongkhang undamdetji. Nang ha West Karbi Anglong undamdetji. Nang ha Howraghat LA Nathulam along along nangtum un-edetji. Ko-an lo klemdetpo. Lasi lahai abang ke, neli abang ke, hor arak sita padona. To. Kenangsot aphan kali, kejun arai aphan kali, ta isi aning hang atum do, alon pu do, hala ta. Athe kuru aphan le hor pita nang alang aholok le pijok kali. Arak ta pida, recho hor kethe hor pusi pida, hala aphan ta. Solam amra. To, choro lo sir. Nelitum hoi pen nanglitum media hoi aphan pini press meet kehang alamthe ke lahenlo. Lasi nanglitum aphan nangkehang pen nanglitum apor nangkechipi pu tame nelitum kurvangthu pajirlo. Lapen ke pini nelitum press meet hang nangkok alamthe abang ke kedamtang social media an sitame viral lo. Lapen social media along ta chethang kluplo, along along a-news tame damlo. Lasi labangso aphuthak nelitum pen hako puthot rat atum aphan, mate Nilip arat atum aphan kepachinithu pemeji aphansi pini nanglitum aphan hako nangchohangthulo. Lasi kedamtang abang ke nelitum sita khei aphansi klemlo. Lapen neli sitame APHLC along ke ladak Nilip constituency along ta youth a-president si klembomlo. Lapen lapu sitame la akehai Michael Ronghang, alangli sitame CC along legal cell secretary alangli klemlo. Lapen lapu akehai Ajoy Rongphar, alangli ke hiriri pen ladak CC along organizing secretary pusi alangli denglo. Lasi non abang ke nelitum abang ke APHLC asong pen che-osi BJP along nelitum kedamtang April 7 arni nelitum mass det. Lasi ke-mass det alamthe abang ke lalo, nelitum a-future mane chechar nangkokji. Nelitum a-future chechar nangkokji lapen nelitum a-future aphan nelitum ta keklem kedam nangji asai dopiklang pen apotsi nelitum BJP along abang mass nangkoklo lapen mass detlo. Lapen non ilitum sorkar pen kali, kecherapdun kali, mate ruling party pen jongsi kecherapdun kali pulo tangte, ajat asai along sitame akesik satu. Lalo yo. Lasi kedamtang ke nelitum kechini lone, kechinine lone sitame APHLC si pangtang lo. Amatsi ke neta Central Committee along ta arpu dunkoklo, anke Central Committee atum abang ke, hatum abang ke leader hi anta pu kesoi sai dopik. Laso alam abang ke kadokave arat atum ta chini he, ta ne pu ingtungtelo, sitame rat atum tame apikar pensi chinilo. Lasi pini abang ke kadokave atum aphanta chethan klar thudaklo, mane chepachini thudaklo. Nelitum abang ke non kevangji MP kilik ahut pen abangke akehai Amarsing Tisso aphansi vote abangke ke-ongdung pen kepalong piji aphansi tengnam chejor pon. Lapen chejor bomlo. Non kevangji tarik 17 arni sitame dak rally pedoji, labangso rally lo sitame ke-ongdung APHLC asong pen che-o si dak ke-join dunji atum sitame dopik lang. Lasi pini abangke netum ahok lo, netum BJP alongsi kekam chejor tang. Tangte nang BJP along damjuilo, lasi nangli kedam un ahut APHLC amonit bang ko-an nangli along nang BJP along nangchingbedunji, laso aphuthak thanji ma? Non nangkechingbedun thuji pu ajat ma nangkechingbedun tang pu thu abang lo. Nang along. Ne along nangkedun tang dei. Ne along abangke non amat at present nangkedun abangke leader atum si nangdun chot lang. Leader atum bang pho si ne along nangdun chot. Lasi nangkedunji atum do-o lang sitame hala kejoin damji arni abang asap mo emergency chet, mane tong chet amatsi nangkedunji atum an, nangkedunji aning hang atum an sitame neli si pon un-edetlo. Mane apor asap duri chet pen pusi neli abang pon un-edetlo. Sitame non nangkedun longle atum an sitame non 17 arni dak rally do mati dei. Labangso rally along abangsi ke-ongdung APHLC klembang pu bangpi atum abangke daksi mass joining itum en ponpo. Laso schedule abangke netum confirm lo. Bang an dak dei. Hirhiri pen ta bang thomkep bak dopo. Lapen ke Borjan pen ta bang ingkoi ra pho bak dopo. Dak Bey arong pen ta dopo. Lapen dak lom la netum alom pen ta dopo. Proper kadokave pen maximum 100 plus APHLC a members bang dopo. Lapen kaprek kaprek asong pen ta doji. Pine CPIML atum pen ta, pine CPIML pen non hala Congress ke join lo mati dei. Amatsi la kejoin along kedodundeji atum an tame vang lapo. Lalo. Lasi non hu abangke ake-ongdung abangke Nilip arlo abangke BJP si ongpo, lapen akhai Amarsing Tisso aphansi pehaipo.